Turay yan, hindi ka tuday, boba. Paong nga ung-ungotmon. Ania met nga paitmon. Kung Tagalog ka man, sa amin kasi, ang katuray is katuday. Katuday. Di man ammo no Tagalog ka wenno Itawis wenno ania. Ay, tapos baganak nga boba. Boba. Suruannakami gamin, ania ti tawagmi ditoy luglugarmi. Ha? Ay, Apo. Dayta la nga banag ket ibagam nga bobanakon. Ay, inyakan. Nagpaitko unay, Apo, nian. Napapaitkan dagiti mulak nga pareha. Umayka ketdin, ta agnatengta ti kamutigen, ta no maikkat ta paitmo. Baka puro met pareha gamin ni sidsidaem. Madi dayta, mairamramanka pati ta ugalim. Madi, no inaldawem ti pareha. Kamutig met. Ta no kua, sumam-isam-itka bassit. Ania ketdin. Tawagannak ketdi nga boban, gapu lang ta katudayen. Katuday, katuday ti tawagmi ditoy ayanmi. Suruannakami gamin. Ay, ket mapanmo dillawen dagiti ap-apongmi. Ta isuda ti gapu no apay nga katuday ti tawagmi. Apay, sika, kakabsat, ania ti tawtawag ida da luglugaryo? Katuray ba? Di ba katuday met lang dagita dadduma nga kakabsatko dita, kasi makitkitak dagita komkomenta ket katuday met lang. Isu nga sika nga kabsat nga nagurat, nga nauyaw unay, haan la nga siak ti agtawtawag ti katuday. Ay, Apo. Pati dayta ket ibagada nga bobanak. Ania nga rasrason dayta, Diyos ko. Napaitko unay. Delikado dayta, madi dayta. Atoy dapat isidaem. Kamutig! Kamutig! Ta no sumam-itka, kamutig nga sarungsong. Daytoy ti sidaek ta kinilnak. Ta madi, no inaldawnak, agsida ti pareha. Ta baka maituladnak dita ugalim. No uray kaskasano, haanka nga tawagen nga boba, haan kasla kaniam. Nia, bagaannak ti boba. Nalaingka, kabsat, nalaingka. Palakpakan ni kabsat nga inurat. Palakpakan ni kabsat nga inurat. Nalaing, nalaingka. Siak ti boba. Palakpakan. Nagbanglo ti kamutigko. Sarungsong mo naman. Nagkukuttong ni.